Illup iluani arsaannermi futsalimi inersimasut pissartanngorniunneranni Maniitsup timersortarfianinngaanniit ullumikkut toqqaannartumik malinnaanissamut unamminerni sisamani pisussat aallarnerlugit malinnaaffigilikkagut tassaapput uani kisiassernermi Qaqortuni kiateqartut B-67 Nuumminngaanneersut unammissallugit nunaqqatitik Young Guns Futsal aappaluartunik uani unamminermi ateqarlutik unammissamaartut. Una unammineq kikkut semifinalimi tallimanngorpat unammiumaarnissaannut aalajangiisuunavianngilaq, ippassaq unamminerit naammassineranni tamanna inissereermat uani puljemi, tassami pulje A imatut inissippoq. Tassa B-67 arfinilinnik pointeqarpoq, taamatuttaarlu Young Guns Futsal, taava ukua puljeqataat unammineq ataaseq uani puljemi kiserngerummat suli pointinnangatik, taamaattumik semifinali angusinnaajunnaareerpaat, kisiannili uku N-85-ip aamma SAK-p ullumi kingusinnerusukkut unamminissaat soqutiginaateqarpoq ugguuna, tassa puljep aappaani normu firenngorallartunut taakku ajugaasui unammisussanngortussaammata, tassa imaassinnaavoq SAK ajugaassaguni I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammigaa takujumaarparput unamminerit ingerlareerpata. Pulje B soqutiginaatileriussuuvoq, IT-79 arfinilinnik pointeqarpoq, taavalu Nagdlunguaq aamma Aqissiaq tamarmik pingasunik pointeqarput. Nalunaaqutaq arfinermut IT-79 aamma Aqissiaq imminnut unammisussaapput. Tassani unamminermi Aqissiaq IT-79-imut ajugaassagaluarpat iligiit taavalu I-69 unnugu kingusinnerusukkut Nagdlunguaq I-69-imut ajugaassagaluarpat uani puljemi arfinilinnik pointillit pingasunngoriataarsinnaapput. Taavalu arsaattartut kattuffiata KAK-p futsalimi unammersuartarnermi malittarisassai malillugit iligiit marluk imaluunniit taakkunannga amerlanerusut pointeqatigiilissagaluarpata najoqqutassaq imaammat siullertut allassimagaluarpoq akunnerminni unammineranni pointeqarnerit, kisiannili uku pingasut pointeqatigiilissagaluarpata immikkoortoq taanna atorunnaartussaagami taamatut inissittoqassagaluarpat, taamaattumik tulliulluni immikkoortoq atorneqartussaq tassaavoq akunnerminni unamminerminni isertitat nikingassutaat. Takujumaarparput malittarisassat taakku ullumikkut qimerlooqqinneqarnissaat pisariaqalerumaarnersoq, tassami IT-79 Aqissiamut ajugaassappat taavalu Nagdlunguaq I-69-imut unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussami ajugaassappat, tassa IT-79 Nagdlunguarlu semifinalimut angussinnaagamik, kisianni unamminerit tulliuttut eqqaareekkatsitut taakku naammassippata qanoq pisoqarumaarnissaa tassani ersarinnerusumik takusinnaalerumaarparput. Pissanganarsereernera taamaasilluni una pulje A inissereersoq puljep aappaa suli pissanganartulerujussuummat. Tassa unammisussat sassarnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq Young Guns Futsal aamma B-67 unammissapput siulliullutik. Taava nalunaaqutaq sisamanut SAK aamma N-85 uani puljeminngaanniit unammiumaarput. Nalunaaqutaq arfinermut Aqissiaq aamma IT-79 unamminermi pissanganarsinnaalluaqisumi unammiumaarput, taavalu Nagdlunguaq nunaqqatiminnut I-69-imut unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarput. Ippassaq I-69 Aqissiamut unamminerminni akiulluangaatsiarnikuusut takussavarput nunaqqatiminnut unnugu qanoq akiulluartigiumaarnersut. Maannakkut uani unamminermi dommeriusassat iseriartorput Nivi Lemvig, Hans Miki Geisler kiisalu Joshua Poulsen. Taavalu siulliullutik maannakkut iseriartorput B-67 Nuumminngaanneersut. Tassa dommerit suli ilai apuunniaasaarput, timmisartuussinerit taamaatiinnarneqarnerat pissutigalugu tassa ullumikkut unamminernut dommerit ilai angumersisinnaajunnaarpasipput. Taamaattumik dommerit maanga tikereersut taakkuussapput unamminerit aallarniutaasut ullumikkut ingerlanneqarneranni paarsakaajaallutik unammisuujumaartut. Young Guns Futsal maannakkut iseriartorput. Siulliullugillu arsartut atii. Iseriarutsigit B-67 arsartui tassa ukua iligiit unamminermi siuliini takutitsipput arsartut ataatsikkut sisamalluunniit taarseraluaraangamikkit arsaannertik imatut allanngorterujussuarnagu ingerlarsarnertik ingerlatiinnartarlugu iligiittut assut piareersimalluarput. Taavalu William Gantzhorn Nuummi kiatilik ulluni siuliini maluginiarneqarluartorujussuuvoq, ippassaq aamma arsaannermi taanna assorsuaq arsarluarpoq, ippassaq M-85-imut B-67 arsarmat. Målimiittui aamma marluk pikkorissorujussuupput, taakku tassa paarlakaajaallutik immikkoortut avittarlugit unamminermi aallarniutaasuni isersimasaqattaarput. Young Guns Futsal tassa taakku aamma arsartui arlallit malunniuteqarlualereerput. Nummer 8-nilu Aiko Nielsen Kuluk Hermansenilu isersimagaangamik, taamatuttaarlumi aamma nummer 10 kiatilik Mik Christensen isersimaqataagaangat. Young Guns Futsal sakkortunerusutut ittarpoq, kisianni soorlu aamma paarlaattarneq taakku malugikumisaartaraat takujumaarparput uani unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Christian Wiberg aamma Angutinnguaq Abelsen målimiittuusarput, nummer 12-imi kiatilik Angutinnguaq ulluni siuliini ippassaq isersimaqqaartinneqarnikuuvoq, takujumaarparput kina isersimaqqaartinniarneraat. Young Gunsikkut pissanganarpoq assut qanoq akilluartigisinnaanerat, tassami inuusunnerungaatsiarput B-67 naleqqiullugit ataatsimut isigalugit inuusunnerugamik. Tassa unamminermi siuliini dommeri siullerpaamik siggareerniariarpoq. Unammisatik arsamik tigusiniariarput B-67 arsartuisa unammisatik tikipallattartorujussuugaat periarfissinnaveersaarlugit eqqissillutik tunioraannissaannut. Uani unamminermi taanna periuseq atoqqinniarneraat takujumaarparput. Makitsinermi B-67 siulliulluni arsamik aallartitsisussanngorpoq. Patrick Frederiksen, Carsten Møller Andersen, Nick Reimer kiisalu Philip Holmene isersimaqqaassapput. Målimiittuusoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund isersimaqqaaqatigalugu Young Guns Futsalip isersimaqqaartitai. Målimiippoq Angutinnguaq Abelsen, Kuluk Hermansen, Mika Thyssen, Aiko Nielsen kiisalu Jonathan Rosing. Unamminermi siuliini nummer 72-imi kiatilik Jonathan Rosing saassussinermi måli saaniitingaatsiartarpaat, qallunaatoorlugu pivotut atorlugu taamatut siukkaralugu inissisimatillugu arsariaaseqarput Young Guns Futsal, taamatuttaarlu aamma B-67-ip Patrick Frederiksen taamatut ilaminit sassasinnerutillugu atortarpaat. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aajuna isertitseriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq Nick Reimerip pissarsiarigaluarpaa minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Ulluni siuliini Nick Reimer ilaanni ajorpoq, tassa akornuteqalaarsimagami paasinarpoq. Massakkut takutitsinissaa pissanganarpoq aamma B-67. Iluaqutigiilluartarmagu. Suu aamma kissasserneq kissasserluartupiloorujussuuvoq. Aap, assut suu. Piumarpasippoq. Frispark siulleq IT-79-imit piliarineqarpoq. Carsten Møller Andersen, Nick Reimerimut tunniussiniarpoq. Assersorluarpaalli arsaq. Takussavarput Young Guns Futsalip tunioraannissaminut qanoq periarfissaqartitaatigiumaarnersoq uani unamminermi. Carsten Møller Andersen. Patrick Frederiksenimut ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Angutinnguaq Abelsen piareersimalluarpoq. Taakku Nuummi imminnut unammilluartarsimasut paasinarpoq aamma. Suu, tassa. Imminnut nalunngeqigamik. Takutisarnerat aamma ilaatigut sakkortulaartartorujussuuvoq. Young Guns Futsal isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnarpoq. Jonathan Rosingip Kuluk Hermansen periarfissarsitigimmagu. B-67-imilu arsartut pingasut ataatsikkut taarserneqarput. Taamatullu aamma Young Guns tamarmik taarserneqarput. Aiko Nielsenertaa kisimi isersimaqqaartuni. Okay. Isersimaqataalluni. William Gantzhorn, ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq takussavarput uani unamminermi qanoq takutitsiumaarnersoq. Inutsiaq Davidsen, William Gantzhornimut. Angutivik Kundil Collin. William Gantzhorn. Kimukanneq Malik Pedersenimut. Ukua isersimaqatigiit, ukiut agguaqatigiissillugit, ukioqqortunngitsorujussuupput. Suu. William Gantzhornip isikkani illugit isimmitsissutigisinnaasaramigit. Aqqaluaq Eivind Møller Lund angajullersarivaat ukunani isersimasuni. Arsap siulliuniuffiginerani aporamik aajuna. Natermut tunnermini aporami natermut. Nuussaagut tunnerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Iligiit pingaaruteqaqaaq målimiittuat assut pikkorikkami. Taavalu aamma tunniussisarneri siumut toraarsilluartut periarfissarsiorniarnermut aallarniutaalluartarlutik. Takuat ajunngilaq. Aap. Angutivik Kundil Collin, dommerkastimiit aallartitsisoqarpat, arsami siulliulluni tigussuussannguatsiarpoq. Målmandillumi aamma aappaa ajukkunnarnani. Ilaana Henning Beyer aamma ulluni siuliini ajunngitsorujussuarmik arsartarpoq. Henning Beyer siusinnerusukkut Young Guns Futsalini arsaateqataasarnikuuvoq. Pinoqqutigigakkamiuk taamaattoq målip tungaanut arsaq ingerlatikkaluarpaa. Tikiartorujussuugamikkit taamaasillutik Young Guns Futsal tunioraannissamut periarfissarsiorpiarnagit. Imminut kalerrisaakkamik. Suu. Taamaalillutik. Periarfissarsilluaraluarpoq. Angutivik Kundil Collin. Arsaq tamaviannguit illersorniarsuataartarpaat. Unalu Aqqaluaq Eivind Møller Lundip akornuserluarpaa. Målimiittuusoq tassa periaasiit aamma assigiinngissutertaramik ilai sassarlutik Akuliuteriallaqqissorujussuit ilai målit saanni uninnganerullutik isertitseriartussanut utaqqikannernerusut. Aqqaluaq periarfissarsiorluartarpoq. Søren Kreutzmann maannakkut isersimaqataalerpoq. Soorluuna B-67-ip arsaannera sukkatsikkiartorpoq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. William Gantzhorn taarserlugu Gert Skifte iserpoq. Inutsiartaavisinnilu taarserlugu Mikki Brønlund. Maannakkut iserluni aamma Hans Ole Kleist isersimavoq, sakkortoqisumik aasiit iserteriaraluarpaa, periarfissarujussuaq Mikki Brønlundip pissarseriaraluarpaa. Assorsuaq isimmitsillaqqikkamik Hans Ole Kleist. Suu. Taamaammat siuarsimalaartortaat aamma sillimaffigeqqissaarpaa arsap utersaarnissaa. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq, dommerip aalajangiinera illui isumaqatiginngikkaat. Suu. Illui frisparkertussanngortinneqartut isumaqataanerorpasillutik. B-67-ip frisparkertitsinera siulleq tamarmik ataasiarlutik taamaasioreerput. Ulrik Hermansen. Minutsit tallimallaat suli isertitsisoqanngilaq. Tassami una unammineq uani puljemi normu etsinngorniunneruvoq, uani Young Guns Futsal ajugaassagaluaruni, puljemi ajugaasuulluni, puljep aappaa normu tonngortoq unammisussanngussagamikku. Kisianni takujuminaakujukkaanni puljep aappaa kikkut sakkukinnerunersut. Aap. Aqissiaq Nagdlunguaq kiisalu IT-79 assut naligiikkamik. Puljep aappaa pissanganartulerujussuuvoq. Søren Kreutzmann. Hans Ole Kleistimut. Målimiittuut sulilluarpoq Young Guns Futsalip. Angutinnguaq Abelsen. Minutsit tallimat sinnilaarlugit angerlareerneranni Young Guns målimiittunut assut qutsasiffileqarfigilereerpaa. Taamaappoq. Maannamut suli isertitsisoqannginneranut pissutaaqataalluartupilorujussuugami. Kisianni målmand qanorluunniit pikkoritsigisoq assersuisuminit ikiorneqarluanngikkuni tassa piffissanngortarpoq aamma isertitsiffigineqarnissaa. Taamaattumik saatungamiinittuniit ikiorneqarnerunissaa soorlu pisariaqartoq periarfissat annertugamik maannamut B-67-imut. Heiko Nielsen. Gert Skifte. Heiko Nielsenip akornuserluarpaa. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlapallaareerput, suli isertitsisoqanngikkaluarpoq kisianni minutsit sukkapput, aamma arsaq aniaqattaarujussuannginnami. Aap. Arsaattut nipaarsaanngivillutik pigamik isiginnaartunik nipitunipilorujussuupput. Suu. Aamma suli isiginnaartunik isiginnaarianik isaasoqarpallaannginnami. Kisianni Aqissiakkut unamminissaat aamma pissanganassaqimmat nalunaaqutaq arfineq-marluk aallartittussaq. Taanna qanilliartuleriarpat ilimanarpoq issiaviusinnaasut tamarmik inoqalerumaartut. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Nammineq iserteriarpaa. Målit qaninngortorujussuuai B-67-ip. Minutsilli arfinillit sekundillu 12 ingerlareernerani suli maannamut isertitsinatik. Tassa. Periarfissarujussuaq aasiit. Angutinnguaq Abelsen assorsuaq arsarluarpoq. Qas Ikila. Arsamik ingerlassiniartoq Young Gunsit anisippaat. Arsaq assamminik attorsimagunarami imaluunniit tallimanik Patrick Frederiksen unikaallattapilorujussuugaluarpoq. Dommerinilli siggartoqanngilaq. Mika Thyssen. Periarfissarsiorluinnarpoq. Tassa immaqa taakku Young Guns Futsali periarfissarisinnaasai B-67 arsamik tigummingaatsiarsasoq ilimagisinnaagatsigu. Sukkasuumik saassusseriasaarnerit. Tikitsipallattarnerat aamma taanna sunniuteqarfigigamik Young Gunsip taamaalilluni arsaq tigummingaatsiarneq ajorpaa B-67-ip qasserinermut. Suu, sekunderpassuuneq ajorput. Suu. Tunioraanneri. Qas Ikila periarfissarsioraluarpoq. Isersimarpiarnikuunani unamminermi siuliini, uani unamminermi aallartippoq Nick Reimer assut piumassuseqarpasilluni. Aana periarfissarujussuaq. Taannali Aqqaluaq. Eivind Møller Lundip asserpaa. Aana kisernaakkaluarpaa. Sunniiniapallattarpoq. Suu, aalajangertoqarpoq. Dommeri erseqqissumik tikkuanngeriartoq. Sunniiniarsaripallattarpoq kikkut sinaaniit aallartitsisuujumaarnersut. Teqeqquaniit B-67 aallartitsissaaq. Målimiittuat ajornaqaaq. Suu. Ullumikkut ullugissaarpoq aasiit. Suu. Nikki. Sortitingajaavoq. Nick Reimer. Qas Ikila periarfissarsiorpoq. Young Guns Futsalimeersunit arsaarneqarpoq. Kuluk Hermansen. Tunniussereersoq. Young Guns suli periarfissarsiorput. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq Aqqaluaq. Eivind Møller Lund toqaaginnarlugu teqeqquaniillu aallartitsissapput. Miki Christensen. Takanna piareersimalaaginnarpoq Mika Thyssen aallartitsisuutillugu. Aamma toraarluartorujussuugaluarpaat. Young Guns tulleriiginnarnik arlalinnik måli toraarluarlugit minutsit kingulleq isertitseriaqattaarput. Unammillerusuppaatit nunaqqatitik ullumikkut assut. William Ganton isertitseriarpoq isertillugulumi. Tassa assersuisuusunut piareersimaffiuminaattorujussuugunarami periataallaqqikkamik arsaq isikkatillugit isimmissinnaallugu. Parigamiullu allaanngilaq ajoram nippusimasoq. Suu. Sukkaqalunnilu. Aamma isertitseriarnissamut Malik Pedersen periarfissarsilluataartorujussuugaluarpoq. Heiko Nielsen. Kingumut Daniel Jørgensenimut. Romeo Blidorf. Una aana periarfissaq. Tassalu unammisut naligiitilerlugit. Heiko Nielsen isertitsivoq. B-67 kukkuluttuallalaarnera atorluarpaat. Unamminerit siuliini marluk målerpassuarnik B-67 ajugaasaqattaareersoq. Ukioq manna futsalimi unammersuarnerit naggataarneqarneranni ukunani minutsini qulini siullerni aatsaat taama unammillerneqartigipput. Suu. Allanut unammigaangamik taamaalinerani målerparujussuanngortarput. William Canton, Inutsiaq Davidsenimut. Anutivik. Malik Pedersen. Tassa ukiut qortunngikkaluarlutik Malik Pedersen aamma Inutsiaq Davidsen. Aap. Nunanut allanut unammisartunut peqataasalereerput. Iserteriagaq ajunngivikkaluarpoq assut isimmissillaqqippoq. Tassami suut tamarmik. Suu. William Canton tungaani suliat. Pitsaassuseqarpoq qaffasingaatsiartorsuarmik. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissaq sioqqullugu piffissap naammassinissaanut. Aamma nersorpallaarlugu tuneriakkut uniorpaa. Suu. Målit nikitsiarsimammata inissinneqareermata sinaaniit aallartitseqarsinnaavoq Miki Christensen, takanna piareeriartorpoq. Matuuni immaqa ammalaartoq silap qaamannga isigisamut akornusiisinnaasoq. Asseqqullugu Joshua Poulsen ussersunnguatsiartoq. Jonathan Rosing tassa taakani måli saanniittuarsinnarpoq minutsit isersimaffigisamini, minutsini isersimaffigisamini. Una pisoq. Isumaqatigivallaarunanngikkaluarpaat. Aajuna isertitseriarmat periarfissaq. Jonathan Rosing isertitsimmat Young Guns Futsal siuarput marloraarlutik. Aajuna. Qanormita akiseriassappat. Aap. Unamminerup taama inissinneranut B-67-ip ataaseraqqaannarneranut pissutaaqataasorujussuuvoq Young Guns Futsalit målinittuat. Angutinnguaq Abelsen. Mikki Brønlund. Negativisenimit arsaarneqarpoq. Aamma qiimmaallaqqasorujussuupput Young Guns Futsal. Taamaappoq. Sukaallannerat minutsit kingulliit malunnarpoq. Illuatungaani B-67 aamma kukkullattaarnera malunnarpoq. Ulluni siuliini takunngisagut kukkunerit. Suu, aap. Aamma tikitsiarlutik unammillerneqarneq. Uani unammersuarnerit aallartinneranni aatsaat misiginnguatsiaramikku. Suu. Nalunaaqutaq unitsinneqartariaqassaaq takanna. Kuluk Hermansen, aajuna. Aap, una frisparkiugaluarpoq. Suu, aatsaaginnarpisoq. Sikkaanneqannginnami. Suu. Seeqqumigullu annersimassappat Kuluk Hermansen Young Guns Futsalimut isumalerujussuulluni. Cornissaqaaq. Atussagaluarpoq. Aajuna takoqqissavarput arsamik ingerlasserialernerani. Aajuna. Tassa. Aamma mianersoqqusummilluunniit aamma taavineqarsinnaagaluarpoq. Suu. Målip saavani arsaartinneq taanna ulorianangaatsiarsinnaagami. Suu. Aamma takussavarput arsartup arsaq pingaarutilik anisimasariaqalissappat iligiit qanoq qisuariarfigissaneraat Young Guns Futsalikkut. Soorlu qujanartumik annerusumik maattunngitsoq. Suu. Anisimalaarallarluni piareeqqinniaqaalaarniarpasippoq. Kisianni tassa. Målip saaffiannguanni B-67 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kisitsineq aallartereerpoq. Nukinguteqanngimmata Young Guns Futsalit arsamik aallartitsiniarnerminni. Eqqarsaat ajorunanngikkaluarpoq arsap ingerlavia taanna amigaataalaaginnarluni. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut, tassa Young Guns Futsal siuaqqapput marloraarlutik B-67 ataaseraartut. Naligiissagaluarpata B-67 isertitatigut inissisimalluarnerujussuuvoq, taamaasippat B-67 uani puljemi ajugaasuujumaarluni. Philip Holmene. Heiko Nielsenimit arsaarneqarpoq. Dommerit uani unamminermi nakkutigisassaalernikuunngillat. Tassa taamaakkami. Arsamik ingerlatsinerup avataani pisoqallattaagami aamma. Patrick Frederiksen, takanna singernermini annerpoq kisianni ima annertutiginani aningallartariaqarnermik kinguneqartussatut. Philip Aamma inuttaap inertoqigami aamma. Suu, inertoqaq. Sakkortuumik tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aajuna aamma Carsten Møller Andersen piareersimavoq tunineqarnissaminut. Målimiittoq toqqarluinnarlugu. Dommerit uani unamminermi pineqangaatsiarniarunarput, aamma unammineq sukkagami, taamaattumik ilaatigut sakkortuumik isimmissisoqarnera kingorna kia kingulliulluni arsaq attornera aamma. Suu. Malinnianiapiloorfiusartussaassagunarluni. Team timeout. Landbrugsfutsalimit piumasarineqarpoq, minutsit tallimat sekundillu 28 amigaataasut muminnissamut. Aamma tassani dommeri imminut oqaluutilaarsinnaanerat. Suu. Periarfissaalluarpoq. Aamma ungataaniit nakkutilleeqataasut ilani ornillugit aamma uani periarfissarivaa. Suu. Siggaanneqanngitsut maattuleraangamik, amerliartuleraangamik aamma sakkortusaarneq takkuttoortarami. Suu, taava. Kusanaalliartortoqarami arsarneq ilaatigut. Suu, dommeri killiliiaanngippat sakkortussuseq qanoq ikkumaarnersoq. Uku aamma tamarmik timikkut nukittorrakkamik taamaattumik. Unamminerup sinnera maannamut ingerlanermiit sakkukillinerunnaviarunanngilaq. Kuno Clemmensen isersimaqqilerpoq. Jonathan Rosing. Maannamut ataatsimik isertitsisuusoq. Patrick Frederiksen. Tassa unammisuusut tamarmik eqqissiallannissamut piffissaqartitaanngivipput unammisaminniit. Taamaappoq. Unammersuarput assut. Pingaartumik B-67 kinguaqqanermini aamma taakku periarfissat ulapputigaat. Aamma uani Young Guns annaasassaqannginnamik semifinalimut angutereernikuupput taamaattumik. Imatut eqqarsartaatsikkut annertuumik piumaffiginninnermi imaluunniit allatigut nassataqarpasinngillat arsaannertik kisiat eqqarsaatigisinnaallugu. Suu. Mika Thyssen. Carsten Møller Andersenimit arsaarneqarpoq. Målimiittuat suli arsarluartuarsinnarpoq. Suu. Angutinguaq Abelsen. Qas Ikila. Abelsen. Isertitseriaraluarpoq. Aamma. Toqqusaamik nalaagut eqqortikkami. Aap. Kisianni målit assorsuaq paarilluarpai. Suu. Assorujussuaq. Siuarsimanermini taanna aalajangiisuusuarus. Anersaartulaannguariarluni soorlu piareeqqinniarsimagami imatut taarseqquneqarnermik ussersunnginnami. Iserteriagarlu sakkukigani. Aap. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Tunniussisarnitik iluatsinngitsoolaartagaat. Suu. Amerliartorusaarpoq B-67. Unammineq aallartimmat B-67 aqutsinerussamaartutut ilimanarsiartupallaleraluarami. Suu. Kisianni minutsit ingerlatillugit Young Guns Futsal unammillerneruleriartuinnavilluni. Dommeri tikkuajaanngikkaangat sunniiniapallakkaangamik minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Aqqaluaq Eivind Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Nipaaruteriasaaraluarpoq suna tamarmi. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Carsten Møller Andersenimut. Asseriakkatik ajugaaffigalugit nipitaleraangamikkit. Unammersuarput. Eqqarsaatassianut allaat sinnerniarsaraat. Carsten Møller Andersenip arsaq eqqornerlukkamiuk. Kisianni minutsit kingulliit Young Guns Futsalip måliisa saavani arsaq inissisimasorujussuanngoqqavoq maannakkut. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund, William Gantzon, Inutsiaq Davidsen, isimmilluataaqalugu isertitsivoq, unammisullu naligeqqilerput. Tunniunneraa kusanarami aamma. William Gantzonip eqqumaffigineqarnerujussuaq, Elisa aamma tassa. Taanna, Elisa iluaqutigisinnaagamikku. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Aiko Nielsen aallartitsivoq. Romeo Blidorf periarfissarsiorpoq. Una arsaq Young Guns Futsalimit anisinneqarpoq. William Gantzon. Tassa kakkaak. Taarsisini ulapitilaavissorpaa. Aamma. Arsap siulliuniuffiginerani arsap illersornerani Inutsiaq Davidsenimit eqqorneqarami Aiko Nielsen. Pukusummigut eqqortikkami. Aamma takanna Inutsiaq Davidsenip utoqqatserfigereerpaa kisianni paarlatsinniarpasinngilaq Aiko Nielsen. Malunnarami aamma B-67 målisaanni naggasiiniartarnerat allaanerusoq unammineq ullut siuliini eqqarsaatigalugu. Ullumikkut assersuisunut unammillerneqangaatsiarami. Aamma. William Gantzon. Kakkaak. Kakkaak. Minutsit marluinnaapput muminnissamut, tamarmik marloqaqqapput, B-67 siuaqqaarnikuuvoq, Young Guns angummatereerluni 2-1-imut siuarnikuuvoq, taavalu 2-2-mut Inutsiaq Davidsen isertitsisuulluni. William Gantzon B-67-ip isertitaani siullermik isertitsisuuvoq. Aappaanilu tunniussisuullutik. Aap. Angutivik Gundel Collin. William Gantzonimut. Tassa eqqissisuusinnarlutik tassanngaannaq arsamik ingerlatsineq sukkatsiseriasaarlugu qallunaatoorlugu temposkiftimik taasagaa taanna pakasaaniutitut atorneqallattaavoq. Mika Thyssen isertitseriarnissaanut Jonathan Rosingip periarfissiukkaluarpaa. William Gantzhorn paariniarlugu assut sillimanartassooq. Nalunarlunilu qanoq iliorniarnersoq. Målitoqaraluarpaa aasiit. Una. Kingorna qangajaavippoq Young Guns Futsalimut målimiittuusup arsami nammineerluni allarusseriaraluarnera. Suu. Målit inuutingajavikkamik. Uluk Hermansen. Mika Thyssen arsamik ingerlatsiniarluni iluatsitsinngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq sekundit 16-it. Taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Muminnissap tungaanut aliikkusersorneqarlualaavippugut. Taamaappoq. Neriuppugut taama isiginnaarutikku isiginnaartut taama misigisut. Miki Christensen arsamut siulliuniunnermi tunnermini annerpasikkami kisianni tassa muminnissaq sioqqullugu minutsit 20 piffissaqartitaasut ingerlareerput, minutsit 15-it missiliorlugit maanna oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Mumereernermi piareerpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput nangissavarput, maanngaanniit napangeerallalaarpugut.